السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yal yiwen zi-neɣ ay aytma, illa wi yezmer ad ilaɛi imeddukal-is, neɣ ad k-d-laɛin a yemma, عن طريق الخطأ, yeɛni d lmukalama tusa-d s leɣlaṭ. Ya imma illa tilifun deg lǧib-is, ittuc-it, iluɛa-yak-d, bla ma yeɛlem. Ya imma ad yili tilifun ar dderya-s, leɛben zzi-s, wa k-d-laɛin s leɣlaṭ. D acu ara k-d-ibeyynen annu akka annect-nni d leɣlaṭ? Asmi ara tripundiḍ, wa s-teqqareḍ: "Allô, allô", neɣ "Assalamu ɛlikum, assalamu ɛlikum", ad t-id-tafeḍ ur k-d-ittripund ara. Wa t-id-tafeḍ icɣel s umeslay waḥid lɣir-is. Dayi ad tfehmeḍ a yemma annu iluɛa-yak-d s leɣlaṭ. D acu i d lwaǧeb imiren ay aytma ara txedmeḍ? D acu i d-iwwi ad nexdem? Dinna iwwi-d ad tkuppiḍ, أن تقطع المكالمة. Ur d-iwwi ara ad tkemmleḍ, ad tesḥessiseḍ d acu i ihedder waḥid imeddukal-is, xaṣṣatan ay aytma ma yella-d umeslay gar-as d tmeṭṭut-is, u d ameslay ur d-iwwi ara ad slen lɛibad merra, d lkalam yellan في غاية الأهمية, neɣ d lkalam yellan d sser, ur d-iwwi ara ad slen imeddukal-is, neɣ ad slen lɣir-is. Dayi ay aytma ma yella tkemmleḍ tettḥessiseḍ, wayi atan يعد من التجسس، وحينئذ تأثم. Ad tawiḍ ddnub. لأن التجسس ay aytma, inha fell-as Nnabi, inha fell-as Rebbi. Fa-ɣ-iqqar-d رب العالمين عز وجل: "ولا تجسسوا". والنبي عليه الصلاة والسلام iqqar-d ay aytma, الحديث في صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "من استمع إلى حديث قوم وهم له كارهون أو يفرون منه صب في أذنه الآنك يوم القيامة". Win i yettḥessisen i imeslayen n lɣir-is, u nuhni ur bɣan ara ad slen lɛibad, yawm lqiyama ad s-smaren deg umeẓẓuɣ-is l'anuk. D acu d l'anuk? هو الرصاص المذاب بنار جهنم والعياذ بالله. Idan ay aytma, ḍḍahira-yi i yellan, balak ur tettas-d ara deg lbal n lḥedd, أنها من التجسس, tayi ay aytma من التجسس, u winna i yettǧessisen يعد آثم والعياذ بالله. فنسأل الله عز وجل أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.